jaaraama Fulɓe kala ka hikkorɗo mi hiwrike on mi lanndi question e jam. E oo vidéo ɗoo on yi'ay ko honno France hikkiniri ka haala mum français e hoore ɗiya leƴƴi e hoore njaggu haa haɗi ɗi haalugol haala mum. Haray non en annday France no mari leƴƴi buy e haalaaji mum. Haray mi sifanto on seeɗaaji, haray no woodi Normand, Corse, Alsacien, Flamand, Breton, Gallois, Basque, e ko nannditata e mum. Haray non ado fuɗɗaade mi jentina on oo vidéo ɗoo, o wonana en waaju. On n'a pas le droit d'empêcher un peuple de parler sa langue. On n'a pas le droit d'empêcher les gens de parler leur langue. Il suffit alors d'un seul mot prononcé en breton pour que l'élève soit sanctionné et reçoive le symbole, un humiliant bonnet d'âne porté autour du cou. Ça a été un traumatisme général, très profond, pour toute une population qui s'est retrouvée avec un interdit de la langue. On pouvait pas faire mieux pour complexer les enfants, hein. Parce que j'étais pas à l'aise pour parler le français, je faisais des fautes, et j'étais plus à l'aise non plus pour parler le breton, puisque c'était une langue qui était dévalorisée, hein. C'était la langue des clous. Dans les écoles catholiques et à l'église, le breton continue à être la langue des sermons et des évangiles. En 1902, Émile Combes, alors président du Conseil, veut imposer la laïcité à tout le pays. Pour réduire l'influence du clergé en Bretagne, la République va interdire aux curés d'utiliser la langue bretonne. Dans l'entre-deux-guerres, la Bretagne évolue. Les petites villes se transforment. Dans les cafés des villes, ce qui était impensable avant la guerre se produit. On commence à parler le français et plus personne n'enseigne l'histoire de la région. Face à l'urgence de la reconstruction, l'État concentre ses efforts vers les villes et néglige la majorité des Bretons qui vit dans les campagnes. Les paysans s'enfoncent dans la pauvreté et pour la première fois de son histoire, ce peuple fier doute de sa culture et de sa langue, interdite à l'école, mais toujours parlée dans les villages. Les défenseurs de l'identité bretonne vont se renforcer dans une détestation de la République. C'est quand on a vu qu'on niait l'existence du peuple breton, on écrasait la langue, on écrasait notre histoire, on la niait. Bon, on s'est dit, ben, si on nous écrase comme ça, ben, on va donner quelques coups de poing pour voir si l'autre il peut pas enlever son pied avant que tout soit écrasé, quoi. Haray on jentike vidéo on. Haray no woodi ko mi lanndotoo enen Fulɓe ɓen, tentinii non iwuɓe Lagine ɓen. En accay haa hewtana en ɗoo, si immoɗen daroɗen, wonen huunde wootere ɗaɓɓen doole. En accay haa hewtana en ɗoo, si immoɗen tamondiren wonen huunde wootere fii ɗaɓɓugol doole. En accay haa hewtana en ɗoo. En wakkiloto yaaɓugol ndimo men, naamuuji men, fii nde fenaande inneteende Lagine ko famille. En wakkiloto ɗum. Haray finen, fininen hakkille yimɓe ɓen. Annden ko ko innetee Lagine, ko Porto sincani en ɗum, halorɗen. Ɓay on anndi Portooɓe ɓen, ɓe iya ka woɗɗi. Ɓe iya ka woɗɗi. Maa ɗum ko haanunoo Fulɓe ɓen heɓayno nokku mun on, Maninkaaɓe ɓen heɓa nokku mun on, Soosooɓe ɓen wano non. Kono naa ɗum ɓe waɗi. Ko ƴettugol fecca kala leñol. Kala leñol ƴetta feccere, sinca nokku, hawtindira ɗin leƴƴi ɗi ɓe fecci ɗon. Woni Lagine, woni Côte d'Ivoire, woni Sénégal, woni Burkina e ko nantata e mum. Ko ɗum waɗi on yi'ay Fulɓe, Sooso, Maninka e nder nokku ngootu ko innetee Lagine, Mali, Sénégal, Côte d'Ivoire e ko nantata e mum. Ɗum ɗoo fow ko sincugol huunde, suncugol nokku, sappina ɗin leƴƴi laamu fii yo ɗi warindir, ɓe heɓa no ɓe ƴettira jawle ɗin peeji. Haray ko ɗum ɓe woni waɗde, kono ɓay enen hiɗen ɗayti, en yi'ataa ka woɗɗi, halorɗen ɗum non, jaɓuɗen, halorɗen ɗum non. Haray ko ɗum non haanɗen faamude. Leñol no hecci ko innetee leydi, no hecci ko innetee e territoire, no hecci ko innetee pays, no hecci ko innetee ville, village. Haray ko en faamu ɗum ɗon. Haray mi jentini on ɗoo e o journaliste ɗoo Espace ko wowli. Aduna on fow no anndi hannde en weldaa enen Guinéen. Fow no anndi en yurmondiraa, fow no anndi en yarlondiraa, fow no anndi en yaafondiraa, en yarlondiraa kadi. Kono accindiranen heɗɗaango, hay si ko wagutu gooto pet. Wagutu gooto, mo mo kala anndata e nder mun, ko Guinéen, ado yo wonde Maninkaajo, ko Guinéen, ado yo wonde Sooso, ado yo wonde Pullo maa Forestier. Mo Hara on nanii honno ko inni kon ɗoo, haray wo ko en Guinéen, ado en wonde Pullo, Maninka, Sooso e Forestier. Haray lan faami ko ɗum o faalaa innde, haray ko en wonu huunde wootere, waɗen Lagine fii no yaara yeeso. Mi salaaki. Kono solution on ko fédéralisme on. Haray Lagine heccaa ko innetee leñol. Leñol no hecci kala ko innetee nokku. Tentinii non ngu Portojo sincani en halorɗen. Haray ko ɗum fotuɗen anndude, leñol no mawni, leñol ko ko tambitetee. Enen Fulɓe ɓen en anndi gila hettuɗen indépendance, ɓee no salani en laamu, ɓe faalaaka en laamu, ɓe faalaaka en, enen en haɓɓitii en wona e famille. Fii honno? En haɓɓitii en wona e famille, yaaɓen ndimu men, yaaɓen naamuuji men e finaa-tawaaji men fow. Hay haala men kan, en faalaa yaaɓude. Kono non, ko kamɓe woni en combattude. Ɓay gila hettuɗen indépendance, hiɓe haɓɓitii en hay kay kala ko marɗen, kala ko marɗen comme valeur, kala ko marɗen comme darja. Ɓe haɓɓitii ɓe senndida en e mun. Enen yen jaɓude. Enen yen jaɓude. Ɓay en haɓɓitii Lagine wona e famille, ko Lagine wonata famille muk. Ko si laamu heɓinoke, laamu nunɗungu, teddinayngu leñol bee e naamuuji mun, waawen innude no gasa ka marsa. Kono ɓay naa non, ko fédéralisme maa mo bee yo laamu ka mun, ko ɗum non haray moƴƴani en, enen Fulɓe ɓen. Haray enen haɓɓitii, en wonay famille, ko en wonta famille. Haray tan wakkilo yaaɓugol ndimu men, naamuuji men fii ko innetee kon Lagine. Haray ko ɗum marno ko min ɗoo. E mi arta kadi e vidéo on, e ɓay lan yarde cenɗe ɗen fow. Haray buy no sikkude, yen haani ñemmbinde France, haray France na misal ngal haanɗen jokkude. France na exemple men. On yi'i ɗoo no ɓe holliri njaggu ɗii leƴƴi, ɓe imposi o français maɓɓe. Haray France na misal men. Woɓɓe no sikkude solution ko heɓugol haala woota, ko ɓe innta kon langue nationale. Hara ko ɗum non pet haaltee fii no leƴƴi ɗin hejjira. Ɗum non ko samakala. Haray waawataa marsude ka haala woota suɓee fii ɗiya leƴƴi fow. Waawataa marsude. Haray ko ɗum waɗi solution on ko fédéralisme, maa mo bee laamu ka mun. Mo bee heɓa nokku mun on, pays mun on. Haray mi arta e o article ɗoo, mo Sékou Touré wanno anndingol on. Ɓee no añi en, ɓe faalaaka yi'ude ka ɓantotoɗen. Ko ɗum waɗi ɓe faalanaaka en laamu. Haray gila hettuɗen indépendance, fuɗɗori e Sékou Touré, ɓee no hollude Pullo njaggu, kono Pullo no munni fanki. A sikkay alaa yi'ude. Haray janngee o article ɗoo. Haray mi alaa janngande fow, kono mi janngana on o partie ɗoo. Pour que continue la révolution, camarades, il faut donc être vigilant au niveau des pouvoirs révolutionnaires locaux. Surveiller tous les comportements dans les services, sociétés, entreprises. Restez attentifs. Tout le pouvoir est au peuple. Quiconque violera désormais les consignes de l'honnêteté sociale, de la justice sociale, en se livrant à des manifestations racistes, vous avez le pouvoir, camarades militants, de l'égorger sur place et nous en assumerons, et nous en assumons la responsabilité devant le peuple de Guinée. Dans les pouvoirs révolutionnaires locaux, c'est souvent à l'occasion des baptêmes, des mariages, des cérémonies coutumières qu'ils se regroupent pour se passer les mots d'ordre de destruction de la révolution. Désormais, aucune manifestation de ce genre ne doit se faire dans un pouvoir révolutionnaire local, que sous la présidence du maire ou du membre du bureau du pouvoir révolutionnaire local. Un autre fait que vous avez dû observer et qui est à l'honneur de la femme peule, c'est qu'elle épousera volontiers le Soussou, le Malinké, le Forestier, mais par contre, rarement l'homme peul épousera une Soussou, une Malinké, une Forestière. Est-ce vrai ou faux? demanda Sékou Touré. Réponse unanime de l'assistance, c'est vrai. Cette attitude constitue-t-elle du racisme, oui ou non ? demanda-t-il. Réponse unanime, oui, c'est du racisme. Alors, camarades, faites confiance à la révolution qui écrasera tous les racistes. Donc pour lui, les Peuls, c'est des racistes parce que tout simplement, les Peuls aiment se communautariser. C'est de l'accusation pure et dure, c'est du chantage affectif. Vous le comprenez ? Donc, faamee, gila Lagine hetti indépendance, ɓe no jiiɓude en. Gila hettuɗen indépendance, 60 ans, ɓe jiiɓude leñol Pullo. Pullo no jooɗii no fanki. A sikkay hara Alla jonna en ɓernde, jonna en hakkil, jonna en jawdi. En jooɗii en fanki. Mi arta e article ko mi lancunoo suudu Sellu ndun. Guinée, la maison de l'opposant Cellou Dalein Diallo à Conakry détruite. Non fof no anndi ɗum ɗo. Conseil, ko nde say ɗum waɗi? Ko le 27 mars 2022, sikki conseil waɗi. Ndu suudu ndu ɓe lancani mo ɗo, ko ɗon ɓe darni o école mo ɓe innitiri Diawadou Barry. Ko hombo woni Diawadou Barry? Janngen o article ɗo. Diawadou Barry, né le 10 mai 1916 à Dabola, Guinée française, mort le 1er juillet 1973 à Conakry. C'est un homme politique guinéen qui a siégé à l'Assemblée nationale française de 1954 à 1958. Il a ensuite été ministre de l'économie et des finances et ministre de l'éducation. Ndaaree ɗo moƴƴa. Le fils aîné d'Almami Agibou. Il était un descendant de la branche Soria de l'ancienne dynastie régnante dans la confédération islamique du Fouta Djallon. Ndaaree. Ko oo ɗoo ɓe wari. Fulɓe ɓen jooɗii fanki. Iwdi Almaami Fuuta Jalon. Ko oo ɓe hendii ɓe wari. Jam waali talli. E Pullo, Pullo no hulɓinii. La ilaha illallah. Il aurait été exécuté par un peloton d'exécution au Camp Boiro en 1973, juillet 1973. E Fulɓe. No hawni. Hani en jooɗii en fanki. Alla yottano men. Alla yottano men. Alla no jonni en ɓernde, mo jonni en hakkille, mo jonni en jawdi, mo jonni en ɓiɓɓe, en ɗuuɗi. Ko ɗum haɗi tamondiren, ko ɗum haɗi tamondiren ɗaɓɓen doole. Yiltoɗen e Lagine innugol ko famille, innugol Lagine ko famille, fenaande. Yiɗen hoore men. Haray non, no woodi citation ɗo mo mi hollata on ɗo, citation welayɗo lan moƴƴa. Yo on anndi politicien ɓe men ɓen fuɗɗori e Cellou Dalein. Ɓay o kanko hannde woni populaire moƴƴa. Cellou Dalein Diallo. Haray o catike haa fii laamagol kono ronku. Min non e wi'an ko honɗum? Ko mi yi'i kon e taskande an, enen Pullo ko foygintinni en, ko accitugol finaa tawaa men on e laamorgol Islaam on. Doole men ɗen ko fewndo laamoranoɗen, ko fewndo laamornoɗen Islaam on. Ko on saa'i maroɗen doole, suusuɗen, hari on saa'i en suusi, en hultaa maayugol. Kono hannde, Pullo suusataa hirsugol gertokun. Haray faamen, buy mi nanay ɗoo no inna, politique ko jinna. Ɓee Maninkaaɓe no waawi politique, ɓee no hecci en e politique. Mais ko fenaande, ko fenaande laaɓunde. Maninka waawataa politique, Maninka ko fenaande waawi. Ko fenaande ɓe waawi, naa politique. Politique kadi naa jinna. On anndi leñol, si alaa ko miijitanoo ngol, si alaa ko jooɗanoo ngol leñol miijitanoo ngol, problèmeji maggol, ɗaɓɓa pehe fii haɗugol ɗin pankareeji, ɗin problèmeji, ngol sonjoto. Ko ɗum heɓi en enen Pullo. Mo bee no jokki korum mum, beɗum mum. Ko ɗum woni en e sonjude. Haray non ko ɗum faameten, no woodi politique ɗiɗi. Politique Ibliisa on e politique nunɗal ngal Islaam on. Min ko non min mi yi'i. Politique peewal ngal e politique janfa e fenaande. Maninkaaɓe ɓen ko fenaande ɓe waawi. Ta goɗɗo mante fii yawaa e fenaande. Haray ko a layifuujo. Maninkaaɓe ɓen ko layifuuɓe. Politicien ɓe maninkaaɓe ɓen ko layifuuɓe. Ko ɗum duwaɗon faamude. Ɓee ɗoo na ñemmbinteeɓe affaire politique. Politique kadi, woodi politique nunɗal. Haray non ko politique nunɗal ngal gollirten enen fulɓe ɓen. Ɓay kon julɓe. Haray ko politique islam on haanɗen gollirde. En haana hoolorde o politique fenaande fii heɓugol laamu. Alla no jonni en hakkil, no jonni en doole. Ɓay ki hakkil ko ki woni doole ɗen tigi tigi. Si en huutorii ki, kala ko faalɗen en hendoto la Gine. Kono en fottaali taw, ko ɗum non ɗaɓɓeten. Ɗaɓɓen mo hikkinen yeeso, ndaaren ko honno yaharta. Ko ɗum non min mi yi'i. Hara non o citation ɗo no holli en, o inni ɗo, les deux jours les plus importants de votre vie sont le jour où vous êtes né et le jour où vous découvrez pourquoi. Haray wo ko balɗe ɗiɗi ɓuri hittude e aadenjo on, ko ñande o jibinaa e ñande o anndi ko honɗun o jibinanaa, ko honɗun o arani aduna. Haray non enen e mari chance, enen julɓe ɓen, en anndi ko honɗun Alla addani en aduna, ko dewal, rewgol mo. Enen anndi ɗun non. Jooni ko ngol laawol ɗoo jokketen, ɓay politique. No woodi politique nunɗal, no woodi politique islam on, ko on politique ɗon duwaɗon huutorde. Hara na politique fenaande nden. Hooloren politique nunɗal ngal. Ɓay mo kombati ngu laamu ɗoo ko e dewal o woni. Mo kombati fenaande ko e dewal o woni. Haray faamen ɗun yo fulɓe, immoɗen daroɗen, ndaaren no ɗaɓɓiren doole. Ɗaɓɓen mo hikkinen yeeso hara ko nunɗuɗo. Ko ɗun non nafata en. Haray vidéo juuti, haray yo mi daro ɗoo. Haray abonné, saakite vidéo on takko mon. En waɗay live ji si Alla jaɓi e o chaîne ɗoo, maa e o page ɗoo. Haray saakite vidéo on, haray ko ɗun en onsay.